Sudah ada info peringatan dini cuaca ekstrim dari BMKG berlaku hari ini Sabtu 2 Oktober 2021. Berdasarkan data BMKG hujan lebat dan angin kencang akan terjadi. Info lengkap dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika. Terdapat beberapa daerah yang mendapatkan peringatan dini cuaca ekstrim dari BMKG. Melalui laman resminya, BMKG memprediksi 23 wilayah berpotensi hujan lebat disertai kilat atau petir serta angin kencang. Dalam narasi disebutkan besok akan terjadi sirkulasi siklonik terpantau di Kalimantan Barat.